Esto es... ¡Ah! ¡Ah! ¡Oh, oh, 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 oh! Bien, buenos días. ¡Ah! Tragué un insecto. Son las... Eso estuvo muy bien. Cosa hermosa. Sí, perrito. ¡Woo! Hola. Para hoy, amigos, estoy en una nueva ubicación y... cuando tenga este café listo, saldré a pescar porque se ve muy bien. ¿Cómo están, perritos? Bienvenidos a una misión de acampada en solitario. Y bien, estoy emocionado por esto porque este lugar al fondo es un lugar al que he querido venir desde hace mucho tiempo. Aunque aquí no se puede pescar con olas, pero ahora casi no hay olas y por eso vine. Entonces estoy luchando contra el viento, que es un dolor de cabeza, pero es algo superable. Y bueno, estoy emocionado de poder ir allí y empezar a lanzar algunos señuelos. Y el plan es empezar a pescar en esta roca, luego esa zona sobre esa roca, y luego pasaré a ese lugar y seguiré por esta zona, y luego debo escalar a la cima de esta roca e ir a la parte posterior y llegar a esa playa allá. Una vez que esté allí, caminaré a lo largo de esa zona cuanto pueda, intentando pescar siempre. Y con suerte espero poder conseguir ya sea algo de desayuno, almuerzo o incluso la cena, pero lo que quiero hacer esta noche que me emociona mucho es... En el fondo por allí hay una cueva, en esa zona hay una cueva a la que quiero llegar. Antes de que anochezca, montar la tienda, dormir allí esta noche y tal vez pesca también, pero en primer lugar tengo que hacer el café. Bueno, esta olla también se va a utilizar como una taza porque no traje una y esto será suficiente. Esta será mi taza. No puedo iniciar el día sin café. Oh, no, la rama se cayó ahí. ¡Au! ¡Au! ¡Ah! Oh, está muy caliente para beberlo. Dejaré que se enfríe un poco. El plástico siempre va al bolsillo, nunca a las rocas. Y ahora prepararé mi equipo de pesca y colocaré un par de señuelos mientras que el café se enfría. Estamos en Bali hoy y como probablemente saben, Bali es un lugar difícil, es complicado pescar si estás en tierra, pero es un lugar al que he querido venir hace mucho tiempo. Se ve normal, pero hay montones de bomis en el agua. Hay una gran cantidad por ahí. Si no saben qué es un bomi, en Australia los llamamos bomis, pero es la abreviatura de la palabra bombara, y bombara es un nombre indígena para un grupo de arrecifes que comienza alargado y plano y se convierte en una roca con forma de hongo. Pero por eso los apodamos bomis. Los indígenas australianos lo llamaban bombara. No sé en otros países, pero es un lugar donde los peces se esconden y se congregan. Hay un montón de ellos aquí y eso es algo que me emociona porque en realidad se ve increíble. Está súper claro. Este viento va a ser un problema, pero solo haremos lo que se pueda. Oh, está bueno. Necesitaba eso. ¡Oh! Es muy resbaladiza. Bien, encontré un sitio y se ve muy bien. Miren lo bueno que es. Oh, viejo. Esos son los bomis de los que hablaba. Hay una gran roca en el agua. Hay otro por ahí. Hay uno allá abajo. Es un buen terreno. Estamos pescando en un muy buen terreno. Sería genial bucear. Me encantaría venir con mi equipo de buceo y zambullirme alguna vez. Y creo que lo haré. Oh, definitivamente voy a bucear aquí. No he hecho nada de buceo libre en este canal aún porque mis cosas están varadas en otra isla. Desde hace casi un año no he hecho buceo libre, apnea, inmersión, como quieran llamarlo. No lo he hecho por un año debido al coronavirus. Estoy impaciente por tener mi equipo de vuelta y además
Se ve increíblemente bueno para hacerlo. No tengo nada de eso, me dejaré de tonterías y empezaré a mover el señuelo. Y espero pescar algo. Quiero atrapar y cocinar un pez hoy. Es la meta, el final. Muy bien, primer intento. No. Vamos, nena. ¡Vamos! ¡Oh! ¡Bien, bien, bien! Esto es pescar, amigos. He estado dragando este lugar por unas 2 horas y no he enganchado nada. He estado lanzando ese cebo también con una pequeña carnada de 30 gramos para poder trabajar la superficie y el fondo también. Y no he estado teniendo nada de suerte. Así que creo que me moveré de aquí e iré a una pequeña playa. Debo hallar la forma de llegar, pero esa playa en el fondo luce épica. Es poco profunda, así que no sé cómo resultará la pesca, pero es más una misión de exploración. Tengo que averiguar cómo llegar porque debo escalar esa enorme roca. Debo cruzar por encima de eso porque no puedo atravesarlo. Además tengo mi dron en la mochila también. Este es mi primer obstáculo. Debo escalarlo para llegar a esa pequeña playa épica. Iré ahora. Bien, es hora de explorar. Necesito hallar un camino que me lleve a esa playa justo ahora. Será interesante. Está súper empinado. Este material aquí está suelto. Y bueno, la caída solo lleva por ese acantilado de allí. Pisaré con precaución. Estoy muy emocionado de llegar hasta aquí. Oh, es hermoso, viejo. Increíble. Miraré un poco. Oh, sí. Estoy en la cima. El lugar donde estaba es aquel claro. Es magnífico. Allá es a donde vamos. Por ese camino espero llegar. Vaya. ¡Oh, es empinado! ¡Oh, no! ¡Oh, oh, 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 oh! Está súper resbaladizo ahora. Hay muchos cactus aquí. Cada vez que tengo que agarrarme de los lados, solo me topo con espinas y... Esto es muy empinado. ¡Oh! ¡Oh, oh, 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 oh! ¡Oh, demonios! ¡Oh! ¡Oh! ¡Oh, rayos! ¡Oh, no puede ser! ¡Oh! Llené la cámara de polvo. Eso fue intenso. Ni siquiera puedes... No tienes control sobre tu cuerpo. Quizás se vea como un pequeño acantilado en esa cámara. Pero es súper resbaladizo. De todos modos, bajamos. Lo logramos. Se ve tan bien. Oh, nena, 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 mírenla. ¡Es épico! Está bien si no atrapamos ningún pez. Sé lo que vamos a almorzar. Observen el tamaño de estos caracoles. Me han visto comer estos caracoles antes, pero nunca tan grandes como estos. Son enormes. Oh, miren esto. ¡Miren este! Ese es el caracol más grande que he visto. Bueno, si no pesco nada, este es mi almuerzo. Mírenlos a todos. Oh, yummy, yummy. Haré unos lanzamientos por aquí y luego continuaré mi camino a lo largo de la costa.
Los caracoles se ven bien porque tengo hambre. ¡Oh! Ya no hay vuelta atrás. ¡Oh, rayos! ¡Au! ¡No! ¡Ah! Sí. Miren eso, amigos. Oh. Se ve impresionante, pero es poco profundo. Quizás sea una sesión de fracaso. Ush. ¡Sí! ¡Ah! ¡Ay! ¡Ah! ¡Vamos! Bueno, he estado de pie en esta roca durante... La verdad, he estado aquí por 1 hora y media lanzando señuelos. Y no ha habido ni un pez que venga y muerda este anzuelo otra vez. Bien, no sé qué pasa, pero así es la pesca. Debes tomar lo bueno y lo malo. Parece que almorzaré caracoles, perritos, porque me muero de hambre. No desayuné ni almorcé porque ya pasó la hora y... haré justo eso. Bajaré la caña de pescar e iré a recoger un montón de caracoles y encender el fuego. Y tendré un gran almuerzo porque... no hay pescado en el menú hoy. ¡No! ¡Ya! ¡Ah! Muy bien, ahora iré a buscar ramas. Así encender el fuego y comerme unos 50 o 60 caracoles. Esa es mi nueva misión ahora. La pesca no es una opción, no hay peces. Y parece que esta pequeña playa cercana tiene un montón de madera. Recogeré algo de allí. Recogeré madera y luego empezaré a cocinar un poco de caracol. Bien, esta es quizás la razón principal por la que no tenemos peces. Miren esta playa. Ni siquiera tengo que moverme. Y puedo llenar mis manos con basura. La cantidad de tangas, plástico. Mírenlo, esto es el porqué. No tenemos peces. Esta es la más increíble y hermosa parte de la costa, con enormes acantilados, muchas plantas que crecen en ellos, cactuses, agua cristalina, hermosas y hermosas costas. Boom, camina un poco y ves todo esto. Esto es... ¡ah! Acabo de apuñalarme la mano con esto. Al menos no es basura. Me quitaré esta cosa de encima ahora. ¡Oh! En realidad se rompió en mi mano. La venganza de los cactus. Miren esto, no es extraño que no pescara nada en esta playa. Es repugnante. Miren todo esto. Es lo más repugnante que puedan ver. Bueno, si yo fuera un pez, no me gustaría estar nadando por aquí. Pero por otro lado, es bueno para mí porque cuando no pesco puedo culpar a la basura. Funciona bien. ¡Ja! Pero es muy triste ver estas playas así, y lo peor es que me estoy acostumbrando a ver playas de esta manera, pues llevo atrapado en Bali casi 1 año. Es algo cotidiano ahora. Apesta. No, creo que es suficiente madera para comenzar mi fogata. Creo que es suficiente, pero ahora
Debo buscar caracoles y a cocinarlos. Si no han intentado comer estos caracoles o vígaros, como los llamamos en Australia, háganlo porque en realidad son muy deliciosos, especialmente cuando se hierven en agua salada como esta. Recogeré un par de caracoles. Dije un par, en realidad son como 20, 30 o 40 caracoles. Muero de hambre. Oh, miren esto aquí. Son enormes, amigos. Miren eso. Vaya. Tendré un buen festín. Son muchos. Estos dos son pareja, voy a dejarlos solos. Oh, amigos, miren. Bien, el secreto de cualquier fogata es yesca y pequeñas ramas. Así de fácil. Tengo algunas hojas, hierba. Parece que estoy construyendo un nido de pájaro. Debe estar seco, hay humedad porque llovió esta mañana. Todo está un poco húmedo ahora. No es tan malo. Lo haremos sencillo hoy. Lo encenderé con el viejo Larry. El viejo Larry es un mechero porque pensé que pescaría todo el día, pero me di por vencido y esto es en realidad mucho más divertido. Nunca pensé que estaría comiendo caracoles, pero bueno, no importa. Fue pan comido. Bien, tengo algunas ramas grandes. Oh, esto es genial. No lo creo. Cada vez que hago una fogata empieza a llover. Es como tener una maldición sobre mí. Cada vez que hago una fogata empieza a llover. Miren esta nube aquí. Una gran nube negra. Como sea, el fuego está lo suficientemente grande ahora. Va a tener que diluviar para apagar el fuego. Se ve bien, creo que estará bien para cocinar. Bien, esto está listo para cocinar ahora. El soporte serán esas dos piezas de madera. Esas dos piezas elevarán la olla del suelo para que pueda obtener oxígeno debajo y así mantener el fuego crepitando para que pueda hervir esto en algún momento. Bien, tengo los caracoles fuera de la olla, calentaré bien y cuando esté hirviendo yo verteré los caracoles para que tengan una muerte instantánea y no esperaré a que poco a poco se caliente y luego ustedes entienden. Una vez que el agua empiece a hervir, volcaré los caracoles y estará listo. ¡Oh, caliente! ¡Au! Muy bien, los últimos caracoles entran. Ya el agua está hirviendo. Oh, estoy súper emocionado por esto. ¡Wow! ¡El humo! Estos caracoles tienen alrededor de 7 o 10 minutos y creo que... ¡Ah, está caliente! Definitivamente están listos. Muy bien, el almuerzo está servido. Entonces, para esta comida necesitarán dos cosas. Primero, una buena actitud. Número 2, un gran anzuelo de pesca porque... está muy caliente. Necesitan un anzuelo para sacar estos caracoles de su concha. Hacer palanca y sacarlos. A veces salen fácil, otras veces no. Esto no está colaborando, pero lo sacaré. Vamos. Oh, está atascado ahí. Aquí vamos. ¡Sal ya! Miren esto. Esto es lo que comes.
Mírenlo. Es mi almuerzo. No, esto es delicioso. Tienen que probar esto si nunca lo han hecho. Deben probarlos. No puedo decir a qué sabe porque no sabe a nada de lo que he comido, pero en realidad los disfruto, no solo digo. Ya salió. Son caracoles grandes. Quizás saquen esa cantidad de carne, como un dedo. ¡No! Estoy lleno. Casi devoré todos los caracoles. Quedan 2 y esa es la cantidad de carne que tienen. No es una gran cantidad, pero acabo de comer unos 20 o 30. Y, llena el vacío bien, llena ese pequeño agujero. Ahora voy a salir de aquí. Originalmente iba a dormir aquí en alguna parte. Pero ¿saben qué? Saldré de aquí porque si acaso llueve esta noche, voy a estar en una tienda y prefiero estar por allá. Voy a ir hasta ese promontorio allá. En el promontorio hay una cueva, dentro de esa pared. Ahí es donde dormiré esta noche, si todo va según lo planeado, claro. Esa es la próxima misión. Muy bien, terminé y desinstalé la cocina. Gracias por recibirnos, fue genial. Pero debo ir a buscar algo de pescado. Debo hallar un lugar para dormir. La lluvia no ha parado desde que empecé a cocinar. Voy a decir que quizás siga así por el resto de la tarde. No me importaría encontrar un lugar seco para dormir. La cueva, obviamente, va a estar seca. O sé que hay otra cueva. Bueno, un poco más lejos, pero eso sería un paseo muy agotador. Iré a esta. A ver si logro llegar primero. No, viejo. Estoy a mitad del camino. Y me está costando. Si no fuera por el caracol que comí... Oh, vaya, estoy hecho polvo ahora. Tuve que bajar la cámara para usar las manos, pero lo logré. De verdad lo logré. Muy bien. Bien, los veré en la cima. Definitivamente no quieren caerse ahí. Esto es súper resbaladizo. Miren este desastre. Si me caigo me destrozaría. No hay forma fácil de bajar. Bien, es un trayecto suave desde aquí. Solo hay rocas como esta. Muy fácil de sortear. Bien, perros locos, les mostraré cuando estemos en el acantilado. Porque, bueno, tenemos que bajar por un acantilado con una cuerda y... es algo difícil, especialmente con una mochila que pesa como 20 kilos. Ha estado lloviendo y todo está resbaladizo. Revisaré con ustedes, perros locos. Sigamos. Muy bien, lo logré. Y es empinado por delante. Y tomó mucho más tiempo de lo que pensaba originalmente. Pero bueno, estoy aquí y queda media hora de luz para montar la tienda. Y tener todo listo antes de que se haga de noche. Voy a bajar por el acantilado. Bajaré por este acantilado y luego estaré en la cueva. Quizás suena más fácil de lo que es. Este es mi nuevo obstáculo. Debo ir... hay un enorme acantilado que mide como 9 o 10 metros. Usaré esta cuerda azul aquí como un rapel hasta el fondo de esa roca negra allí. Bajaré con mi caña de pescar y esta mochila. Si eres un viejo seguidor, recordarás este lugar que he estado aquí antes. Y he dormido en esta cueva. Es un muy buen lugar para dormir cuando llueve, en serio. Es empinado y está lloviendo, es muy resbaladizo. Pero no hay vuelta atrás, así que continuaré. No.
No hay ningún lugar para poner mis manos. Oh. Oh, vaya, esto es empinado. Muy bien. Vamos. Este es el final de la cuerda. No me queda más por ahora. Ah, y estas rocas son resbaladizas. Ah. Esto es bastante loco. Así es la vida. Esta es la definición exacta de vivir al límite. Ay, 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 ay. Espero poder conseguir pescado antes de la puesta de sol, o pasaré hambre toda la noche. Bien. ¡Oh! ¡Ay, ay, ay, ay! Si llegas a caerte, en serio te vas a morir. No hay ningún lugar bueno al que agarrarse. ¡Ay! Esto es una locura. Uy. Sí, sí, sí. ¡Sí! ¡Lo logré! Amigos. Oh, qué misión. Pero lo logré y estoy a salvo. No me morí. No dormí. Pero miren la casa para esta noche. Estoy exhausto, en serio. Esta es la cueva en la que voy a estar durmiendo. Es grande, es hermosa y va a estar seca. Mírenla. Una casa grande. Bien, debo apresurarme. Me quedan unos 40 minutos de luz antes de que el sol se apague, así que voy a preparar la caña de pescar. Ahora mismo. Tan fuerte y rápido y tan dedicado como pueda hasta que anochezca. Trataré de conseguir la cena. Si no lo hago, dormiré hambriento hoy, entonces... Vamos, que debo pescar ahora. Es la meta. Es interesante que nunca había configurado una caña tan rápido en toda mi vida. Me gustaría pescar algo para la cena, pero estoy pescando en unas aguas muertas, por lo que sé. Es como una lotería, pero tienes que estar en ella para ganarla, ¿no? Voy a salir tan pronto como sea posible. Muy bien. Está listo. Vamos. Dejaré esta roca con media hora de luz y conseguiré un pez. Debo alimentarme. Me encantaría poner algo en el fuego. Sería genial que algo mordiera justo ahora. Oh, vaya. Sería un sueño, la verdad. Vamos, vamos. ¡Ah! ¡Bim, boom! Puedo sentir en mis huesos esa emoción que se apaga rápido cuando no consigues nada. Vamos, mamá, vamos. Vamos. Vamos, uno grande. Uno grande.
Muy bien, todavía estoy intentando y quizás he tenido alguno que otro olfateo, tal vez algo como que se asomó en el agua. Pero eso es todo, no hay nada sacudiendo. Probablemente tengo unos 10 o 15 minutos de luz. Mejor instalaré mi tienda de campaña antes que oscurezca por completo. Este es mi último intento, voy a instalar la tienda, si queda tiempo volveré luego. Y colocaré señuelos, porque la persistencia vale la pena. Eso es todo. Es mi intento. Vamos a establecer la tienda. Instalaré la tienda y volveré si queda tiempo. Y vamos a pescar algo. Vamos a hacer esto, vamos. Voy a decir esto cada vez que utilice esta tienda. Me gustaría tener mi botín aquí. Pero, al decir que me gustaría tener mi botín, esa tienda fue levantada literalmente acabo de armar. No sé, en menos de 2 minutos, simplemente fue rápido. Instalé los clips y ya está, porque es una tienda pequeña, especialmente para este tipo de razones. Lo mejor de todo es que esta malla es a prueba de mosquitos y a prueba de moscas de arena. Como estoy en Indonesia y es apestoso, húmedo y caliente cuando llueve, solo debo poner la cubierta de la lluvia y puedo dormir en ella y disfrutar de la brisa aún. Y no hay mosquitos, eso es genial. La tienda está lista y todavía tengo tiempo para pescar, así que voy a pescar de nuevo. Incluso si no consigo un pez, esa es una puesta de sol hermosa. Y luego 1, 2, 3, 4. ¡Boom! Sí, bueno. Sigue soñando. Pero es hermoso, miren. Muy bien. Ya terminé de pescar. Realmente lo intenté, perritos, y nada, como pueden ver, está muy oscuro ahora. Pero hay una puesta de sol allá. Sacaré mi linterna de cabeza y vamos a ir. Sí, seguiremos adelante. Qué épico es este cielo. Eso es hermoso. Más o menos esto es lo que voy a hacer esta noche aquí. Allí estaré toda la noche, sin mojarme si llueve porque tengo una cueva y estoy bien. Bien, los mosquitos llegaron, lo que significa que me voy a esconder en mi tienda ahora. Pero acabo de mirar mi teléfono y tengo un mensaje de Andy diciendo que quiere ir a pescar al punto X mañana. Lo llamo el punto X porque es el único lugar en Indonesia donde puedes pescar una vez en la vida un pez de más de 40 kilos, en serio. Si me responde esta noche, voy a recoger mi tienda a la 1 a.m. y conduciré 2 horas por la costa para encontrarme con él a las 3, conducir a través de la oscuridad y llegar a una pequeña isla donde habrán jureles gigantes. Si eso no pasa, voy a dormir en la tienda, despertaré con la salida del sol e iré a pescar. De igual forma tenemos buenas opciones. Bien, voy a saltar dentro de mi pequeña tienda y dormiré. Los veré, ya sea en el barco o aquí abajo. No estoy seguro ahora, pero los veré luego. Estoy un poco eufórico por ambas. Nos vemos en la mañana. Mucho amor. ¡Yo! Los insectos son terribles. Bien, buenos días, chicos. Son las 12:29 de la mañana. No sé si se puede ver aquí que son las 2:29. Honestamente he tenido, no sé, como 2 horas de sueño. Debo ir a empacar esa tienda porque anoche Andy respondió y dijo que sí vamos a pescar, por lo que confirmó. Y eso es genial. Voy a pescar y empaquetar esta tienda. Debo escalar. Tengo que escalar ese acantilado súper empinado. Otra vez, y entonces
Me pondré en marcha, iré a pescar en el barco, será un día genial. Bien, estoy listo para irme ahora. No tengo muchas ganas de subir el acantilado, eso es seguro. Pero es una hermosa mañana. No hay nada de viento, así que podríamos tener un muy buen y emocionante día. Muy bien, estamos aquí. Hemos estado pescando mucho y es una repetición de ayer. Estoy más que cansado, estoy hecho polvo. Los niveles de entusiasmo son altos y me mantienen porque sé que hay grandes perros por aquí que no muerden, pero engancharán, en serio. Hay un par de tangas nadando alrededor, pero no se están alimentando, es muy extraño. Solo vamos a persistir. Seguiremos intentando y espero que consigamos el gran boom porque vinimos por eso. Y es un hermoso día, la lluvia se detuvo, todo está funcionando a excepción de que no hemos tenido una gran explosión todavía. Pero está llegando, así que atentos. Estoy emocionado, vamos a conseguirlo. Muy bien, después de un par de horas agotadoras y casi un día entero, tenemos nuestro primer enganche. Andy finalmente ha enganchado un pez. Y ha sido un trabajo duro. ¿Seguimos? ¡Sí, perrito! ¡Sí, perrito! ¡Es fuerte! ¡Que no se vaya, que no se vaya! Voy a subirlo. ¡Eso es! ¡Sí, amigo! ¡Woo! Por eso hemos estado pescando todo el día. Para eso me desperté a las 2:30 de la mañana. No es mi pescado, pero es suficientemente bueno para verlo. Es uno grande, hermano. Buen trabajo. Así es. Es un gran pez. La verdad, mira ese lo tamaño. Es. Una cosa hermosa. ¡Sí, perrito! ¡Woohoo! ¡Yau! Eso es un pez en la caña y es un pez decente. ¡Oh! ¡Esa cosa lo engulló! ¡Vaya, viejo! Ten cuidado con la caña. He estado atrapando montones de pequeños meros antes de este. Y esta cosa acaba de engullirlo. Sí, es cierto, no lo dejes. ¡Ya se dio! ¡Sí! ¡Oh! ¡Vamos, no lo sueltes! ¡Es un hermoso pequeño! ¡Oh, mira los colores en él! ¡Es tan bonito! Amigo, es hermoso. No estoy bromeando. Todo fue gracias a la caña de pescar. Hemos estado luchando todo el día. Andy tiene un enorme jurel y luego... Yo confiaba en la caña de pescar. Tengo que conseguir un pez. No he tenido peces en 2 días de pesca. Y luego atrapo este hermoso, pequeño jurel. Con increíbles colores. No sé si se pueda ver porque está nublado aquí, pero... Hombre, es un pez hermoso. Tomó una carnada de 30 gramos. Y, qué manera de terminar el día. Muy bien, perritos. Voy a terminar con este pez porque debemos irnos. No estamos recibiendo mucho. Gracias por ver, mucho amor y nos vemos en la próxima.